Cześć, dziś witam Was obok zupełnie nowego BMW X7 po faceliftingu. Auto zostało odmienione nie tylko jeśli chodzi o jego stylistykę, lecz również w kwestii zastosowanych w nim technologii. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał Car-Test i dziś zapraszam Was na test nowego BMW X7, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody w przyszłości. Dzięki! Jeśli chodzi o stylistykę, nie mogę nie zacząć tego materiału od omówienia zupełnie nowych świateł, które teraz są dzielone. Na górze mamy światła dzienne oraz kierunkowskazy, które bardzo ładną mają animację, a na dole są już światła mijania i drogowe. Są one oczywiście w technologii matrycowej, więc auto doświetla drogę tam, gdzie jest w tym momencie potrzeba. Ich design jest mocno kontrowersyjny, znacznie różnią się od tego, co widzieliśmy przed faceliftingiem i muszę przyznać, że gdy ja widzę gdzieś BMW X7, to od razu przychodzi mi na myśl Hyundai Santa Fe i X7 wygląda, jakby był takim starszym, przyrodnim bratem mniejszego Hyundai'a. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tym porównaniu, czy też widzicie podobieństwo. Nerki wyglądają niemalże tak samo, odmieniony został tutaj ten centralny element. Mamy również nowy zderzak, który został w pewnym sensie troszeczkę uspokojony. Nie mamy tutaj już tych wielkich, masywnych wlotów. Tutaj po lewej stronie mamy prawdziwy wlot powietrza do dodatkowej chłodnicy. Po drugiej stronie mamy niestety już atrapę, jednak tutaj dodatkowe, prawdziwe przeloty powietrza. Wykończenie w kolorze srebrnym prezentuje się bardzo luksusowo, bardzo prestiżowo. Oczywiście nie zabrakło również wielu wyraźnych przetłoczeń na masce. Jeśli chodzi o bok pojazdu, tutaj dużych zmian nie znajdziemy. Mamy tutaj niestety atrapy bocznych przelotów powietrza wykończone takim chromowanym elementem, nakładki specjalne na progi dla ułatwienia dodatkowo wsiadania do tego samochodu, chromowane wykończenie tutaj obwódek szyb zarówno na górze jak na dole oraz bardzo ładne relingi dachowe. Jeśli chodzi o tył, to mamy tutaj nowe tylne światła. Ich kształt został niemalże niezmieniony, jednak mamy tutaj inaczej poprowadzoną nitkę świateł dziennych. Bardziej to przypomina inne modele z aktualnej oferty BMW. Podobnie jak wcześniej są one połączone chromowaną listwą. Na plus mamy prawdziwe końcówki układu wydechowego z takim chromowanym wykończeniem. Sam zderzak został minimalnie uspokojony względem tego, co widzieliśmy przed faceliftingiem. Oznaczenie modelu oczywiście po lewej stronie, oznaczenie wersji po prawej. To, co bardzo mi się podoba w BMW X7, to klapa bagażnika, która jest dzielona. Z jednej strony ułatwia to pakowanie tutaj rzeczy, ponieważ mamy tutaj ogromny próg załadunkowy, więc nic nam nie będzie tutaj latać, a po drugie otwiera się on elektrycznie i możemy sobie tutaj po prostu usiąść. Jest on miękko wykończony, więc jak najbardziej również na plus. Jeśli chodzi o pojemność bagażnika, gdy mamy rozłożony trzeci rząd siedzeń, wynosi ona 326 litrów, a jeśli złożymy oparcia, wzrasta ona do aż 750 litrów. Mamy tutaj panel do sterowania, więc jak przytrzymam te dwa tylne przyciski, to teraz nam się tutaj wszystko automatycznie złoży. Nic nie musimy tutaj robić ręcznie. Jak siedzimy, możemy sobie to również oglądać. Podsuną nam się również fotele drugiego rzędu siedzeń, tak jak były ustawione wcześniej. Składają te oparcia się również elektrycznie. Nic nie musimy tutaj ponownie robić. Jeśli chcemy mieć otwarty trzeci rząd siedzeń i przewieźć dodatkowe osoby,
wszystko dzieje się tutaj zupełnie automatycznie. A jeśli chodzi o sam bagażnik, to pomimo, że nie wygląda on może na jakiś bardzo przestronny, to musicie pamiętać, że BMW X7 jest naprawdę bardzo dużym i bardzo szerokim samochodem, więc nie prezentuje się to może zbyt okazale, jednak naprawdę zmieścimy tu bardzo dużo. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, to mamy tutaj dodatkowe gniazdko, tutaj 12 V, przycisk do otwarcia haka, oświetlenie LEDowe po obu stronach, a dodatkową przestrzeń mamy jeszcze pod podłogą. Tutaj znajduje się roleta, jeśli byśmy korzystali z pełnego bagażnika, możemy sobie to oczywiście zasłonić. Jakieś dodatkowe rzeczy jeszcze tutaj pod podłogą zmieścimy. Gdy złożymy oparcia tylnego rzędu siedzeń, znaczy trzeciego rzędu siedzeń, one złożą się tutaj znowu ładnie elektrycznie. Troszeczkę to trwa, musiał sobie jeszcze poprawić drugi rząd siedzeń. To jak widzicie, mamy tutaj idealnie płaską podłogę. Możemy ten bagażnik jeszcze troszeczkę powiększyć, możemy przesunąć drugi rząd siedzeń troszeczkę do przodu, jednak nasz egzemplarz posiada w drugim rzędzie siedzeń 2 fotele kapitańskie, więc one się niestety nie składają, więc auto jest mniej praktyczne niż gdy mamy wariant 7-osobowy z klasyczną tylną kanapą. I witam Was już we wnętrzu odświeżonego BMW X7. Po pierwsze mamy tutaj nową deskę rozdzielczą. Jak widzicie, mamy tutaj te dwa wyświetlacze znane już w tym momencie z innych modeli bawarskiej marki. Również mamy już ten nowy system operacyjny iDrive, który ma swoje zalety, jednak również ma swoje wady, o czym opowiadałem wielokrotnie w poprzednich materiałach z samochodami marki BMW, więc odsyłam do tych materiałów. Zmieniła się również tutaj ta centralna część. Mamy tutaj zupełnie inny panel od klimatyzacji i nawiewy. Mamy tutaj takie regulatory odstające i ustawiamy sobie, w jakim kierunku ma to wiać. Tunel środkowy przeszedł niewielkie zmiany. Nie mamy tutaj już tego wielkiego wybieraka kierunku jazdy, który mógł być właśnie taki ładny, diamentowy. On wciąż jest w tym stylu, jednak jest teraz taki bardzo skromny. W naszym egzemplarzu mamy tutaj drewniane wykończenie. Może to być również wykonane z włókna węglowego i również w innych kolorystykach drewna. Jest tego naprawdę bardzo dużo, jeśli chodzi o ten samochód. Jakość materiału jest tutaj naprawdę na najwyższym możliwym poziomie. To wszystko jest naprawdę dobrze tutaj zrobione. Nie skrzypi, nie przesuwa się. Naprawdę jest to bardzo stabilne. Centralnie znajdziemy tutaj wielki podłokietnik, który jest dzielony na dwie strony. W środku znajdziemy gniazdo USB typu C. W tunelu środkowym natomiast znajdziemy schowane tutaj dwa miejsca na napoje, które są chłodzone lub podgrzewane w zależności od naszych preferencji. Oczywiście może to być po prostu zdezaktywowane. Mamy tutaj również gniazdko 12 V USB starszego typu A. Dość dziwne, ponieważ w innych już modelach marki BMW nie mamy już klasycznego portu USB. Tutaj jedno się jeszcze zachowało. Dalej znajdziemy ładowarkę indukcyjną naprawdę sporych rozmiarów. Największego rozmiaru telefony również się tam bez problemu powinny zmieścić. Za kierownicą oczywiście drugi wyświetlacz z tego zestawu. Nie mamy tutaj możliwości zamówienia auta z tradycyjnymi analogowymi wskaźnikami. Mamy tutaj wiele funkcji, w tym m.in. wyświetlanie Google Maps bezpośrednio za kierownicą. Jeśli ustawimy sobie czy w Android Auto, czy w Apple CarPlay nawigację, to możemy ją wyświetlić tutaj za kierownicą. Również mamy wielki wyświetlacz head-up, który jest do wszystkiego spięty i on również będzie nam wyświetlał komunikaty nawigacji, jeśli mamy włączoną nawigację Google Maps. Pozycja za kierownicą jest dość niska, jak na tak dużego SUV-a. Same fotele są ogromne, bardzo komfortowe. Mają one regulacje w wielu płaszczyznach, w tym również możemy je sobie zacisnąć. Mają tutaj masaż, podgrzewanie i wentylację, które możemy uruchomić w tym samym momencie. No oczywiście wyglądają bardzo naprawdę przyjemnie. Kolorystyka to oczywiście kwestia gustu, jednak prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. Na górze opcjonalnie możemy mieć panoramiczny dach z możliwością otwierania tutaj przedniej części. Co ciekawe, jest on również podświetlany. Tak jak ustawimy sobie podświetlenie wnętrza, ma tutaj takie małe kropki, które się świecą podczas jazdy. Jest to dość lekko podświetlone, więc nie oślepia nas w żaden sposób podczas jazdy. Na uwagę zasługuje również oczywiście zestaw audio Bowers & Wilkins. Nie jest to aż tak dobry zestaw audio jak w BMW iX, jednak wciąż gra tutaj naprawdę
naprawdę fantastycznie. Jeśli chodzi o ilość miejsca, na nogi mieszczę się bez najmniejszego problemu. Nad głową mam ogromną ilość miejsca, więc spokojnie tutaj nawet osoba 2-metrowa znajdzie pozycję bez najmniejszego problemu. Kierownica jest regulowana elektrycznie w wielu płaszczyznach, więc również możemy sobie to wszystko dostosować według własnych upodobań i zajęcie odpowiedniej pozycji nie powinno być dla nas najmniejszym problemem. Całościowo wnętrze BMW X7 było już udane na samym początku, teraz po faceliftingu uważam, że jest jeszcze lepsze. W drugim rzędzie BMW X7 nie możemy narzekać na ilość miejsca, na nogi mamy go naprawdę bardzo dużo, również nad głową mieszczę się tutaj bez najmniejszego problemu. W naszym egzemplarzu mamy fotele kapitańskie w drugim rzędzie siedzeń, więc nie mamy tutaj miejsca dla pasażera z tyłu, są to ogromne, naprawdę bardzo wygodne fotele, również mają tutaj specjalne poduszki, więc możemy tutaj być naprawdę w komfortowych warunkach. Oczywiście fotele są elektrycznie regulowane, więc możemy sobie nasze oparcie nieco bardziej pochylić. Również sam fotel możemy bardziej odsunąć, jeśli byśmy potrzebowali mieć więcej miejsca na nogi. Z praktycznych rozwiązań mamy tutaj własną klimatyzację z panelem. Możemy sobie wszystko ustawić według naszych preferencji. Nawiewy są centralnie oraz na bokach, na słupkach B. Mamy tutaj również miejsce na odłożenie naszego smartfona, 2 porty USB, gniazdko 12V oraz 2 miejsca na napoje. W drzwiach również ogromne schowki i miejsce na dużą butelkę wody. W drzwiach mamy wbudowane zasłony, więc możemy sobie tutaj zrobić nieco większą prywatność, jeśli byłaby taka potrzeba. Dodatkowy port USB znajdziemy tutaj w oparciu przedniego fotela. Również jest tutaj specjalne miejsce na zamontowanie akcesorii, na przykład na wieszak tutaj na marynarkę, jeśli byśmy podróżowali i mieli taką potrzebę. Fotele mają swoje własne dedykowane podłokietniki, możemy sobie ustawić ich wysokość, możemy również je odsunąć nieco bardziej do przodu. Jest to jak najbardziej bardzo komfortowo, a w oparciach przednich foteli oczywiście znajdziemy tutaj specjalne dodatkowe schowki. Jeśli chodzi o trzeci rząd siedzeń, to tutaj oczywiście miejsca jest troszeczkę mniej, jednak ja wciąż mieszczę się tutaj bez najmniejszego problemu. Dla przypomnienia mamy 1,84 m wzrostu. Na nogi jestem powiedzmy na styk, gdy usiadłem bezpośrednio za sobą w pierwotnej pozycji ustawienia tego fotela. Na wysokość mieszczę się tutaj praktycznie na styk, nie jestem wciśnięty jeszcze w dach, więc myślę, że 1,85 m to jest maksymalny wzrost pasażera w trzecim rzędzie siedzeń, jednak muszę przyznać, że to jest naprawdę imponujący wynik. Z praktycznych rozwiązań też mamy tutaj własny panel klimatyzacji. Fotele skrajne również są tutaj podgrzewane tak jak z przodu. Tutaj również mamy mocowania Isofix na foteliki dziecięce, własny szyberdach, a także mamy tutaj miejsca na napoje, a pod tą skrytką jest tutaj dedykowany port USB dla pasażerów trzeciego rzędu siedzeń, więc mimo wszystko jest tutaj naprawdę bardzo komfortowo. Dla mnie jest tutaj wygodniej, gdy mamy właśnie fotele kapitańskie w drugim rzędzie siedzeń, ponieważ mam tutaj troszeczkę więcej miejsca na prawą nogę. Lewa jest już troszeczkę bardziej na styk, więc jeśli ja bym miał być wciśnięty w ten sposób, a z uwagi na to, że fotele kapitańskie nie są bezpośrednio przed tą kanapą, tylko tak troszeczkę rozsunięte, to już nie jest aż tak komfortowo. Jednak mimo wszystko jestem pod wrażeniem, że również osoba dorosła może tutaj komfortowo podróżować w trzecim rzędzie siedzeń. I witam Was już za kierownicy nowego BMW X7 xDrive 40D. To oznacza, że pod maską tego samochodu znajdziemy 3-litrowego diesla 6-cylindrowego o mocy 340 koni mechanicznych i aż 700 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Teraz jest to miękka hybryda 48 V, więc mamy tutaj dodatkowy mikrosilniczek o mocy 12 koni mechanicznych, zaledwie, jednak ma on aż 200 Nm maksymalnego momentu obrotowego, więc sprawnie ten samochód wspiera podczas ruszania. Czysto teoretycznie, pomimo że ten samochód waży ponad 2,5 tony netto, jest w stanie rozpędzić się od 0 do setki w 5,9 sekundy, prędkość maksymalna 245 km/h. Niestety warunki zrobiły nam się bardzo mocno zimowe, więc niestety nie sprawdzę, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Mam nadzieję, że będzie w przyszłości również taka okazja, więc teraz już wyruszmy na drogę. I muszę przyznać, że w takiej konfiguracji jak nasza, czyli z podstawowym silnikiem diesla, ponieważ teraz gama jednostek napędowych BMW X7 to jest tylko 40D, 40i oraz M60, więc jest ona mocno ograniczona względem tego, co było jeszcze kilka lat temu. Jednak z tym silnikiem ten samochód jest naprawdę bardzo dobrym krążownikiem do pokonywania długich tras. Ja tym autem przejechałem już ponad 500 km, głównie na autostradach,
I po pierwsze, ten samochód jest niesamowicie komfortowy. Gdy przemierzamy 140 km na godzinę, w środku cisza, spokój, niesamowity komfort. Plus również mamy tutaj naprawdę bardzo dobry zestaw audio, więc gdy uruchomimy jakąś piosenkę troszeczkę głośniej, aby wczuć się w dany utwór, to nie docierają do nas już żadne dźwięki z zewnątrz. Jeśli chodzi o dynamikę tego samochodu, to również jego elastyczność na autostradzie jest po prostu fantastyczna. Jeśli potrzebujemy nagle przyspieszyć, tutaj już nie mamy śniegu, samochód naprawdę robi to bardzo sprawnie. Mamy tutaj ogromny maksymalny moment obrotowy, 8-stopniową skrzynię automatyczną, dwusprzęgłową i reaguje ona naprawdę w bardzo dobrym tempie. Auto jest ogromne, to nie jest samochód do codziennego podróżowania w mieście. Jest to naprawdę może nie tyle nieprzyjemne, co po prostu niekomfortowe, ponieważ pomimo, że mamy tutaj system 4 kół skrętnych, jego promień skrętu to jest około 11-12 metrów, to jest to naprawdę masywny samochód, który na naszych małych, wąskich polskich drogach mieści się dość średnio w danych pasach ruchu, szczególnie gdy jedziemy gdzieś w mieście. Jak gdy jeździłem tym samochodem w Łodzi, to naprawdę to nie było najprzyjemniejsze, ponieważ tam są pasy naprawdę bardzo wąskie, a ja jadę ogromnym krążownikiem 5-metrowym, 2-metrowym szerokości, więc no niestety nie, to nie jest zbyt dobry samochód do miasta, jednak w trasę jest po prostu fantastyczny. I tak jak pokazywałem Wam wcześniej, bez najmniejszego problemu w tym samochodzie może podróżować 6 dorosłych osób w naprawdę bardzo dobrych warunkach, więc myślę, że to jest samochód po prostu genialny w trasę i również o tym świadczy jego spalanie w trasie, ponieważ gdy ja pokonywałem autostradę jadąc około 120-130 km na godzinę, nieco wolniej niż pozwalają przepisy, to osiągnąłem wynik na poziomie 8 litrów na każde 100 km. Wynik po prostu fantastyczny. Według producenta ten samochód powinien zużywać w cyklu mieszanym między 7,7 a 8,6 litra. W praktyce jest to około 8,5-9 litrów, więc wciąż wynik jak najbardziej akceptowalny. Na autostradzie jadąc około 140 km na godzinę już spalanie będzie około 9-10 litrów w mieście. To oczywiście zależy od warunków, od miasta, od korków i innych zmiennych, jednak około 9,5-10 litrów należy przyjąć. Niemniej jednak należy pamiętać, że X7 posiada w standardzie zbiornik o pojemności 80 litrów, więc jadąc tym samochodem w trasie możemy spokojnie przejechać około 700-900 km bez tankowania, więc wynik po prostu genialny. Jeśli chodzi o ceny odświeżonego BMW X7, to cennik aktualnie startuje od kwoty w przybliżeniu 500 000 złotych za wariant właśnie z naszym silnikiem diesla. Jeśli chcielibyśmy tutaj kilka dodatków, a w naszym egzemplarzu tego, jakby nie patrzeć, nie jest dużo, to cena wzrasta o około 60, może 100 000 złotych, więc za 600 000 złotych mamy samochód niesamowicie dobrze wyposażony, bardzo komfortowy, który, jakby nie patrzeć, dość mało pali i sprawdza się genialnie w trasę. Muszę przyznać, że ostatnie kilka dni, które spędziłem z nowym BMW X7, pokazały mi po pierwsze, jak bardzo jest to komfortowy samochód, a po drugie, jak bardzo dziś BMW jest w stanie konkurować z najlepszymi, ponieważ to bez najmniejszego problemu może konkurować z Range Roverem. W niektórych aspektach faktycznie wypada gorzej. Jednak całościowo, a szczególnie jeśli chodzi o jakość wykonania, to jest po prostu lepszy samochód. Więc jeśli zastanawiacie się nad zakupem tak dużego samochodu, to myślę, że warto zastanowić się nad nowym BMW X7, a z tą jednostką napędową jest to niesamowity samochód do jazdy w dłuższą trasę. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat nowego BMW X7 w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!